Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ajke ami ekzon Bangladece athok hoiyese erokom ekzon Mog bagi, ei terrorist gurufor sodosyo. Ajke ami ei sóbitha dekáibo ebong ki ki kotár theke arrest hoiyese, kotár theke aistese, egulo somporke ami sobgulo kúliye bolbo ajke. So, deken, ar apnara dekár fore bidiyotha dekár cúzuk gorí den oinno báiderkeó. Bangladece bosbasrot Bandorbon zela Myanmarer sosostro bidroho gucthi Arkan Armir ek sodosyo ostro golobarud soho Ukiya Betaliyon 66 BGB kase athok. Arkan Armir ekzon sodosyo ostro AK-47, ekthi guli, 52 raund o duithi magazin soho athok kore. Athokkríto bekti Jibon Otton soho 21, pita Singmong, Tonsong gram, Gorjo Buniya, thana Naikkonsuri o zela Bandorbon. Tóile ibár, ibá óilde Tonsinga hoó de, Tonsinga gucthí. Tóile soó hontú hoçé. Tó Tonsinga zibá néki, zar nam néki Tonsinga, ziyán Cimong hoiyóre. Gram óilde Gozzoniya, thana óilde Naikkonsuri, zela Bandorbonor. Éilla gohuwa BGB arrest goijjé. Tóile onorá soón, Bangladecór mazé zibá fali aigiyói, Arkan Rohingya Salvation Armyye endilla hámla gorónor duara ite dáiya aigiyói de yián hoiyóre oinno oinno becá-becí báiyain ókkolé zana diyé de asé, báiyaindór duara zana giyé de asé.